Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Bwerani mzimu wakuopa chauta, lamulirani kufuna kwathu, ndipo tipatseni mtima wokonzeka kuvutika kapena kuzunzidwa chifukwa cha kukana kuchimwa. Tumizani mzimu wanu ndipo tidzasandulika ndithu, ndipo mudzakometsanso dziko lapansi pano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tikulandireni nonse pano pa Tiyankhule na Ambuye pa tsiku la namba 9 lomaliza la novena yathu ulendo wa ku Pentekoste. Lero Loweruka tiyenera kukhala anthu okondwa amene tayendera limodzi ulendo onsewu wa novena kuti tikufika lero. Dzulo ano ena tiyamba zochitika zokondwerera ndithu kutsika kwa Mzimu Woyera amene mawa fika pa chimake penipeni pa Pentekoste, kutsika kwa Mzimu Woyera kuti Ambuye Yesu agwira ntchito yawo atisiyira ife tsopano tithamange pa dziko lapansi kuti tigwire ntchito imene Ambuye Yesu amayigwira pansi pano. Koma kuti zimene zitheke, tikuyenera tsopano timvere mawu a Mulungu. Choncho leroli tikusinkhasinkha pa za mawu a Mulungu versus mawu a dziko lapansi, mawu a anthu. Chachidziwikire kuti pakati pathu pali ma voices ambiri amene akumveka. Ena achikweza mawu obangula pena paliponse. Mawu ena ndi olankhula monong'ona. Mawu ena olankhulidwa mokalipa, onyoza. Pamene mawu ena olankhula modeka, monyengerera. Mawuwa ali paliponse, kaya pa maskrini, kaya pa mafoni athu, kaya ndi machechi kumene, kaya ndi m'misewumu. Mawuwa ali paliponse. Ndipo kukhala opusa kwambiri munthu ukhoza kusokonekera kuti nditsate ziti. Chinthu chomwecho chili lankhulidwa motere ndi uko, chinenedwa mwachonchi ndi awo, chiweruzidwa motero ndi awo. Nkumati kodi zenizeni nziti. Tikakhala olalika fende nthawi ndi nthawi tikulalika. Machalichi, social media amene kuchitiramo tikulalika. Amalonda ali pamenepo akupanga zawo. Amakampani akupanga zawo. Aulimi akuchita zawo. Koma zotsatira za zonsezi nzonena kuti anthu mwina sitikutsata zenizeni. M'malo moti tiphunzire zambiri zolondola, mwina tikubalalika. Wale ndi kwambiri ndi kwa mwina ana athu. Ma generation amusi amene akutengeka kwambiri mwina ndi ma TV, kutengeka kwambiri ndi ma voice azinjoy, kusangalala mosiyanasiyana. Akutengeka kwambiri ndi kukhalitsa pa social media. Kumaona mwina ma voices anthu, zithunzi za anthu zimene zikulankhula zinthu zosiyanasiyana m'mitima mwathu. Pajatana kuti ma voices iwa akubwera mwa njira zina, ena ndi okhazikika obwera mwa chinono koma ndi ma voice. Food
Kodi mawu a Mulungu akutiuza chani? Tiwerenga Yohane mutu woyamba, ndime yoyamba kulekeza 4:11 mpaka 12, kenaka 14 ndi 18. Pachiyambi pa zonse, iye amene amatchedwa dzina loti mawu anali alipo kale. Anali kwa Mulungu ndipo anali Mulungu. Anali kwa Mulungu chikhalire. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa iye, ndipo palibe chilichonse chimene chidalengedwa popanda iye. Mwa iyeyo munali moyo, ndipo moyo unali kuwala kowunikira anthu. Adabwera kwawo ndithu, koma anthu ake omwe sadamlandire. Komabe ena adamlandira, nakhulupirira dzina lake, ndipo amenewa iye adawapatsa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Wotchedwa Mawu uja adasanduka munthu, nadzakhala pakati pathu. Anali wokoma mtima ndi wokhulupirika kwa basi, ndipo tidaona ulemerero wake, ndiye kuti ulemerero omwe iye amalandira kwa Atate, pokhala mwana wawo mmodzi yekha uja. Chikhalire palibe munthu amene adaona Mulungu, koma mwana mmodzi yekha uja amene ali wa pamtima wa Atate ndiye adawulula za Mulunguyo. Bale anga, akutiuza za mawu enieni amene tiyenera kuwamvera. Lero tikumaliza novenayi. Kodi ineyo mawu a Yesu Khristu ndimawamva amanditsogolera moyo akuti tuchina chilichonse chimene chidalengedwa limodzi ndi mawuwo ndi amene analipo achiyambi. Palibe chinthu chidalengedwa popanda iye. Ndiye kuti if we need to be guided, tiyenera kukhala guided ndi mawu amenewa amene amalenga zonse. Chewaso paja timatero kuti mawu amalenga. Mawu enieni olenga zonse kuti zikhale zabwino, zolenga zake zabwino, pali mawu amene akulenga zolakwika. Mawu olenga zabwino ndi Yesu Khristu. Kodi mawu amenewa ine ndimawakhulupirira, ndimawamvera? Tipemphere limodzi Salimo. Inu chauta, mawu anu ndi opatsa moyo. Mulungu, ndinati chigawo changa ndi kusunga kwanga mawu anu ndi inuyo. Ndipempha nkhope yanu ndi mtima wonse. Mundichitire chisoni potsata chilonjezo chanu. Ndinayang'anira njira zanga ndipo ndinatembenuzira malamulo anu mapazi anga. Ndinafulumiza sindinachedwe kusunga malamulo anu. Ndimadzuka pakati pa usiku kuti ndikutamandeni chifukwa cha malamulo anu olungama. Ndine bwenzi la anthu okuopani ndi osunga malamulo anu. Chaulere chanu chinadzaza m'dziko lapansi pano. Mulungu, mundiphunzitse malamulo anu. Inu chauta, mawu anu ndi opatsa moyo. Tikamaganizira za ma voices zosiyanasiyana amene akumvekabe pa dziko lino lapansi, ineyo ndimaona kuti olalika olo mipingo yachulukadi kwambiri. Paliponse kumva zolalika. Koma ngakhale zili choncho, pezeka kuti ma voices oyipa sosokoneza achulukira pa dziko lino lapansi. Mawu amene tikuwamva nthawi ndi nthawi m'misewu, m'manyumba mwathu, kaya kuti onsewo ndoti tonse tizikhale kusinkhasinkha kuti kodi ndi mawu ochokera kwa Yesu Khristu, ndi mawu a Mulungu awa, ndi mawu osanduka munthu aja awa. Ati mawu a Mulungu anakhala munthu. Yesu Khristu adapereka ndithu mphamvu kwa anthu onse okhulupirira iye kuti akhale ana ake. Ena adamulandira, ena sadamulandira. So nkutheka mipingo nkuchuluka, olalika nkuchuluka, koma ambiri sitikuwalandira. Mwina tangosandutsa ngati fashion
kapena ngati social adventure tikamapita kanku church kamachita zina zilizonse zofuna kutchukirapo kudzera mu dzina la mpingo. Komatu mawu a Mulungu ndi amphamvu ndi amoyo. Yesaya 55 verse 10-11 amanena monga mvula imatsika kumwamba ndipo sibwera komweko koma imathirira nthaka nimeretsa ndi kukulitsa zomera chimodzimodzi mawu ochokera mkamwa mwanga sadzabwerera kwa ine popanda phindu lake. So mawu a Mulungu ngati sitikuwagwiritsa ntchito ndi kuti abwerabe koma ndiye kuti titha kuonongeka nawo ngati ifeyo sitikuwafuna kuwagwiritsa ntchito ndiye kuti kudzitemberera tokha. Suti mawu a Mulungu atiwononga koma ifeyo tikudzitemberera tokha. Mawu a munthu ndopanda mphamvu ngati sapeza choona mawu a Mulungu. So we need always to rely on the word of God. Whatever comes from us ziwene uchokera pa mawu a Mulungu. Psalm 118 verse 105 imanena kuti mawu anu ndi nyale ya kumapazi yanga ndi moni wa njira yanga. Aheberi chapter 3 verse 7 akuti nchifukwa chake tsono monga Mzimu Woyera akunenera lero lino mukamva mawu a Mulungu musaumitse mitima yanu monga muchidachitikira pomukira Mulungu tsiku la kumuyesa mchipululu muja. Mulungu akuti pamene paja makolo anu adandiputa pakundiyesa ndipo adaona zimene ndidawachita pa zaka 40. Lero lino mukamva mawu ake. Mawu amphamvu. Lero lino mukamva mawu a Mulungu musaumitse mitima yanu. Penanso Aheberi chapter 4 verse yachiwiri akunena kuti ngoyambira pa verse 1 ipo lonjezo la Mulungu ndilakuti tidzalowa mu mpumulo umene adatikonzera limene lilipobe. Tsono tichenjere kuti pasakhale wina aliyense mwa inu wopezeka kuti walephera kulowamo. Verse 2 paja ifenso tidamva uthenga wabwino monga iwo aja koma iwo sadapindule nawo mawu olalikidwawo popeza kuti adangowamva koma osawakhulupirira. Ifenso tidamva. Tsono akumva mawuwo ndambirimbiri ife dapindula akutero kwa Aheberi koma ena sadapindule. Chifukwa chani? Sadakhulupirire. Zili ndinu zili ndi ine kuti kodi tikukhulupirira mawu ati, kodi tikuyadzamira tikusamira pa mawu a Yesu Kristu amene ali mawu osanduka munthu. Kodi ndimazolowera kumva mawu a Mulungu ondiunikira m'moyo mwanga? Nanga ndikalankhula kodi ndimayesetsa kunena mawu otsogoledwa ndi Mzimu wa Mulungu amene amadzetsa mtendere ndi chikondi? Zolankhula zanga zotuluka mwa ine zimakhala zotani? Mzimu Woyera amachita chani mwa ife? Mzimu Woyera amatikumbutsa mawu amene Ambuye Yesu adatiphunzitsa. Ndi Mzimu wa Ambuye amene nthawi zonse tikumanena kuti tizimulola agwire ntchito mwa ife. Amatikumbutsa zija zimanena kuti ena atapita kuchechi kulalikidwa kungotuluka panja wina afunsa kuti kuchechi unali zotani? Ndipo ino tinanjoya basi tinavina kwambiri. Mawu ananenedwa ndi otani? Go tayiwala. Mzimu Woyera azitikumbutsa. Mzimu Woyera amapangitsa mawu a Mulungu kukhala tsopano nthawi zonse mu mtima mwathu. Kulibe zoti mawu ndamva kalekale libe nonso ntchito ayi. Mawu a Mulungu amayenera kukhala kuti akumera nthawi zonse m'moyo mwathu, akubereka zipatso. Mzimu Woyera amatipatsa mphatso yakuphunzitsa ena za Mulungu. Zomwe tanena zija zimene tamva tikafalitse kwa ena. Paja mawu ananena choncho mawu a Mulungu kuti pitani ku dziko lonse lapansi kaphunzitseni anthu. It's our duty. Every Christian is a missionary. Tisangoti zaine ndekha ayi.
faith grows when it is shared. Chikhulupiriro chimakula pamene tikuchigawana ndi ena. Tipemphere. Ambuye, mawu anu ndiopatsa moyo, ndipo ndi nyale yowunikira anthu onse. Pamene tikumaliza novena yathu, mutitumizire Mzimu wanu Woyera kuti atithandize kumamvetsa mawu anu, ndipo mutiperekeze pa ulendo wathu mu ufulu wanu mpaka tikakomane nanu. Tikupempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen.